takulandirani pano pa Lahiri KTV. Pamene timakupasirani mapulogalamu athu apamwamba. Kodi munapanga kale subscribe? Ngati simunapanga tapangani subscribe komanso share video iyi. Ndizoona kuti timenyane ndi uyu chifukwa cha mala yawa. Inu lanka ndizoona kuti timenyane chifukwa cha mala yawa. Ino ticha kukhala kuti tikusiyana maganizo panale ndi Mutharika. Koma sungaime pano nkuyamba kwa munyodogola apita Mutharika ngati misaizi yako. Timaoneka ngati amadrama nzache wa madrama so koma azanga koma mukumva kukoma uvipi itu kumtenga kovo ya bwene asilikali ochuluka basi bantu kumaona ngati vice president akupita kwina kwache koma ayi akukalowa muzika kwagula tambalatu koma kumalawi ndikokoma amwene amwene asilikali ochuluka amwene azanga amadrama ndina amwene ali pakati amwene asa komanda anu kumanda kuti vice president akupita kuda ana amene mwina akupita kumwambo ofunikira kwambiri amwene maikulu iweyo iyase kumamba kukoma kuwenda amwene pakovo ya amwene kuti magali moto makamera kati kudabwa kulija nokumpeza munthu akusika amwene adamenya mwisikoni kachipeya ka blaki kukangula tambala amwene musika yes Michael aseni makuma ndiwazana kumalawi ndikogoma zikatha mwezi ndikuliabe ndatenga mkati sangu kubera lipo ndatenga mkati iya yakutia 4 ndatenga tena Naso ndiyamikire asikana nabwera kumavina apaja. Kwakula kutikula jamani. Ayi mukapa semoni mayanu. Muli ndi sogolo. Komanso palibe mmodzi wa ife amene anganene kuti kupanda ine MCPC kadalola mboma kapena kuti popanda ine Chakwera sakanakhala president. Ndipo ife ndimanena sindakalowa mboma popanda Saulo Chilima. Saulo si mnyamata wabwino, Saulo si munthu wabwino, tinagwirana ntchito. Ndipo ife timalira choonadi kuti Saulo swadani kodi wapita. Ndikuti kodi chimene tikuonachi ndi chani? Wana pechirere ndi abana nda utabagana ndikunena pano pabalika mamiri yayochedwa kuchita kuombera kumva saundi ya mfuti koma chonsecho ndinapereka ripoti ku polisi kuwauza kuti tili mwataki palibe china chilichonse chimene apanga apolisi endi ngati akundikana anene kuti sindinapase ripoti nanenso ndili panonso nanenso ndaombanso kuti ndapulumutse anthuwa ndachita kuononga zipolopolo zanga kuti ndipulumutse anthuwa
zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Anyamata MCP, this is bad. And ndilokwiya ndilokhumudwa dziko silimenda choncho yayi. Basi aomberedwa mwamwayi anthu apulumuka. Ambuye akudalitseni. Akudalitseni ambuye and ndilokwiya ndisakunamizeni. And nkhondo mukiputayi simuyimaliza. Ndikotokelezona. Zikomo kwambiri. Mufuna kuti muphe anthu. Ndikuzinenera kumwanza kuno chifukwa nkhani imene na Honorable Chibingu ataphedwa makosana aja mbuyomo adanamizira kuti ngozi idachitika kuthambani uko. Ndendi inenere konkuno nkhani imeneyi. Timapulani tanu tonse timene mukupanga kamufuna mutithirire poison, mufuna tipange ngozi za galimoto, mufuna mutenge anthu atiwombere. As a matter of fact anthu onso mmodzi namuona kutsangano. Naonana naye maso ndi maso. Nditamuona kenaka anazemba chifukwa ine nditatembenuka kumayang'ana mbali ina podzapanga chonchi ndampeza wazemba. Koma ningokuwuzani kuti kagulu kanuko pali anthu ena akuntcheu kaena mwate ngati maiko takuti sindititchula. Koma mayina awo anthu onsewo ndili nawo. Ndapereka kale kwa azinzanga kuti china chilichonse chimene chitachitike tidziwe ongwira kuti timfunse. Mmodzi mwa anthuwo amachokera kumwanza konkuno, dzina lake sindimutchula. Ndingokuwuzani kuti